kaiken, siis polnud internetti. Kusagilt ei saanud osta ekstasi tabletti. Ja ei olnud MTV-d, ei olnud Eminemi. Entel-tentel kummik ta mul kõrvus tänaseni. Mul oli väga raske lapsepõlv, raske lapsepõlv. Mul oli väga raske lapsepõlv, raske lapsepõlv. Rõtsupakides ei olnud peidustasosid. Ja mul polnud välismaa mudel autosid. Ma ei saanud kuplad süüa, nägin ainult reklaami. Üle vainude valendav aur, vahun illede udune voodi. Igan ühel on südame laul, igan ühel on seise moodi. La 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 la. Mul müüab viiul, sest ka mul ühjaks jään. Mu poogen keltel vaikseid viise veab. Üks tuntav muusik, kes torni jälle lööb. Üks sooja kohta naaber tornis teab. Kas kuuled? Mis mees õnne särgis laval liikvel on. Ja süüdises värgis on gramofon. Mama, take this badge for me. I can't use it anymore. It's getting dark to see. Feels like I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Trumme mängib meil Eger! Basskitarri mängib meil Margus! Elektrikitarri mängib meil Jako! Ja mina olen Ergo! See pole hala, ega see pole nut. Eelsest õhtust tuleb praegu mu jut. On see halb või hea? Olin lugenud, et mis nii võib juhtuda. Aga ikkagi läksin disko Tallinna. Mis ma teha saan? Kui mind tantsule pead. Ja mulle tundus, et üks mind pani mu jooki. Üks mind pani mu jooki. Vist pidagi, üks mind pani mu jooki, üks vain pani mu jooki, mis püüdagi. Mulle külje alla ennast libistas, tegi puusa ringe ja pilgutas oma ripsmeita. Sain teemse ei läigi, kui palju sinkadeseks. Ma näen, et täiesti vallis, sa oled lagunema juppideks. Ta meid valgus koori, sest pidurid on mefes. Ja 50. soonis, nüüd 27 on sees. Lähme sõidame, kui roint läheb käima. Kui ei lähe ta, siis me lükkame. Ilgelt pikk on tee, musta mätille külla. Kui me laega on, kogu öö on veel ees. Nii. Aga nüüd on meil väike üllatus. Nimelt, spetsiaalselt tänaseks kontserdiks tuli meil appi meie bändi üks esimese lauljaid. Tervitage Maarjanit!
Yeah.